Harya kugira ngo widondore neza bakumenye, iyo uvuze izina ryawe ryonyene uzobona riba rihagije kugira ngo bahite bakumenya vyihuse, canke urinda kuvuga ngo ndi uwo kwa naka, urya naka dufana iki n'ibindi? Umva ndakwibwirire, hamwe wosanga adresse y'aho ubaye yoba ikiri izina ry'umubanyi wawe, uracafise vyinshi vyo gukora no guhindura, ariko ntaco, nkurikira biza kurangira wisanzemwo. Isangemwo. None impuzu yari iy'imbeho ku zuba iba ikimaze iki? Ntaco we. Twavutse tutagira amazina kandi ntitwahisemwo n'ayo twitwa uyu munsi, twisanze batwise amazina pe. Ehe rero raba ndakwereka, izina ryose riba ryiza iyo rihetse amafaranga, kandi nta zina rihetse amafaranga ritamenyekana. Izina ryawe nimba ridatwika, mana, ishaka irindi. Isangemwo nawe rero. Isangemwo. Kuvuga izina ryawe ukarinda kurigerekako irindi ry'uwundi kugira ngo bikunde bakumenye, bigaragaza ubuswa, vyerekana intege nke no kwiburira icizere. Isangemwo. Kuvuga aho uvuka ntibahamenye, ukarinda kongerako akandi gace kegeranye n'iwanyu, bigaragaza ko aho uvuka bataratera imbere, navyo bigaragaza intege nke n'ubuswa. Isangemwo. Vuga izina ryawe wiyemera, uvuge igihugu cawe udatinya, vuga akarere kawe bitagutera isoni. Bizotuma ico ukenye n'ico ukeneye biva mu maboko yawe. Niwivuga ntibakumenye, ukavuga iwanyu ntibahamenye, bizotuma bubwire babona ko ari wewe uriko urahatanira kugerageza kubikora ngo umenyekane, n'iwanyu hazomenyekana ku bwawe. Benshi bazogerageza kugufasha, kandi wibuke kuko naka yubatse izina si ngombwa ngo nawe abe ariko uryubaka. Isangemwo. Haguruka kenshi utitaye ku bagufata ukuboko, kuko niwahaguruka ukagwa bizokubera isomo no kwiga guhaguruka neza, kuko uzoba uzi neza ko atawo kuguhagurutsa ufise kiretse wewe wenyene wifashije. Ishimira izina ryawe, urisukure, urikeshe, rizoguha vyose ushaka. Nawe vuba rizotangwa nka adresse kubwo gukora cane. Jewe ubwanje ndakubwiye ibi, nitwa Ndayiragije Fabien, mvuka i Buhayiri mugwi mu ntara ya Cibitoke mu Burundi, ariko kandi ntivyamburije kubaka Isangemwo nawe. Isangemwo nawe. Bantu mwifuza ko amateka y'urukundo rwanyu n'ivyo mwashitse ko bigera kure, mukifuza mbere ko nayisangemwo nawe yivanga mu bintu vyanyu kugira ngo vyamamare bigere kure ndetse binigishe benshi, duhamagare tubibafashemwo kuri 61 81 19 69. Ubwumvikane bwacu n'ibiciro byacu ntibivuna, kandi wibuke ko atayisangemwo nawe ata amateka. Isangemwo. Nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.